Odon plongea son regard dans le vôtre. Il y cherchait une lueur qui s'y serait allumée sous l'effet de sa parole. Je ne l'avais jamais vu auparavant user de ruse à mon égard. Mon cœur en fut saisi au dernier point. En proie au trouble le plus cruel, je tentais pour me ressaisir de le faire passer aux aveux. C'était la gageure d'un fou. Pourtant, aussi infranchissables que puissent lui apparaître les obstacles, notre homme ne s'abandonnait jamais à la complète larmoyante. Il trouvait toujours le moyen de s'enraciner dans les bastions de sa pensée, et aussi malmené qu'il eût pu être par l'infortune, à la façon d'une voile d'artimon par le vent, jamais il n'eût songé à cubler. Mais là, Odon n'était plus le même. Était-ce le désespoir dû à la perspective de la vieillesse qui le torturait si minutieusement? Son âme avait-elle été la cible d'une épreuve plus ardue? Si je parvenais, je me le dis à cet instant, à allumer ne fût-ce qu'une étincelle d'espérance en son cœur, il serait sauvé. Cette faveur-là, moi, son compère de toujours, je me sentais en devoir de la lui faire. « C'est vrai, compère, mais tu sais bien que la vie n'est qu'un songe. » Odon, avec qui la fleur solaire de l'enfance avait été passionnément cueillie, que j'avais souvent eu à porter sur mon dos, comme est apporté tout pantin de paille enlevé à un champ moissonné et promis à une terre ensemencée, tant il avait d'échauffure aux orteils. Sa mère n'avait même pas un centime qui fût sien pour gagner au négrillon un côté de sandales, malheureuse et bien trop misérable qu'elle était, marchande de charbon de son métier. Devenu adulte, pêcher la dorade au large de la Capesterre le préservait du besoin. Nous étions demeurés bons compères en dépit des circonstances hasardeuses qui pouvaient longtemps nous séparer. Néanmoins, aurais-je eu les jarrets coupés, j'étais assuré que le compère Odon, laissant là ses affaires, accourait aussi vite qu'il eût pu pour me servir de béquille. Notre amitié, il est vrai, ne souffrait pas de l'inertie causée naturellement par l'éloignement. Et jamais, ô grand jamais, Odon, me faisant jalousie, intriguerait pour m'étaler dans le dallot au prétexte que j'étais monsieur plus que lui dans la vie.